Ido onye. Ala boss ngira na wewe aratu. Masondo wangomeana. Ubwo rurimi ruko kuvuga ngira aru. Masondo. Boss. Yata atajabu kunifanya. Kuniua, kuninyonga. Yali niangazie yakwa na niona. Wewe urazi yali shanga kugira ubuforo. Bana, wewe ndoko miloko yake wewe tutani. Kikigabonana. Yaho. Mubi wanyu muza konona gusa akazi kabana aho kurekera abandi bikorera kabyo bazi. Wewe unakasirika je mimi watu bikala mzuri ukuzidi. Mimi wana nguvu nyingi ukuzidi mkazi wewe. Na wewe tena makuta, wewe tena unapata palanga mangu. Ndi. Tapata hela mingi ukuzidia wewe. Ndabitsi kuruko kwigonera ubusa gusa nabi. Ibyo bintu uruko kuvyatura ngo haraza kwisubiza ngaho. Werindira gusa. Hari mukuzi. Nini? Unakuwa mnakiwa kama mwendo wa VIP sa? Abana no. Ibyo uruko ushaka gutera ni tutuzamu twawe je nabindi shaka. Urumva? Sio kunishimanga eko, sio kunishimanga eko ba. Wewe tukali wando ninyangazie hapa. Ukalo botine match wana, alo botine matana atwa. Jenda kwiyane n'ukuri. Ashi. Ibyo bige byawe uruko kwabiyombo ni muza konona kazi. Sawa. Wewe kunyangazie mkazi. Utasema sema nini? Wewe ibyo bigambo wori wo kuvuga jewe nta nibyo nyumva ni. Ubwo buyombo ni bwana muze mutwara hari afana ngaho kuza gutatura ibige mubizana ngaho. Machumama bana abo. Utaishi uko naangalia maisha ya mwenzako. Ubuyombo ni bwawe ni mutware iyo muri Kongo nyo mufyatura ibige afana ngaho. Wabakuye ko mu Burundi ntabakora ibige shafu bakiva gundu. Ahubwo nuko na boss nawe nyene arafise umutima. Uwo muntu akaza umuntu akora ibitafari menga. Umenga na maguru y'abana bariko bakandagira amoko. Wale wako maisha mama lo machumama bana abo. Utaishi maisha uko naangalia nyumba ya mwenzako. Nyumba ya mwenzako mnaendelea. Watu wako mkazi. Wewe ukunyangalia. Aje tu uanze kuniangalia venye mimi niko nafanya. Unakosea ngai. Hii ndo jaribu ya maisha hii. Kijaribu ya maisha hii. Ni mutanga jaribu ni yako sio yangu mimi. Obele bobo mango mwana unapoteo mango batangolo wabange mango linapoteo. Wewe uko na bulozi wewe. Awezuka mkia kila siku mkazi uko na simasa mwenzako wewe bakuangalia vizuri.
Amisega mugene byo muzi ko